Eh, monyenye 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 bwana naye nakarigiri naki tata bwana Eh, tata nakorigiri nakorigiri sana bono egasi eye ndoche ng'a gwachete bono gwakora egasi eye Eh. Ah tata gaki nkwakorete naende nonye enyundo torakere na emete eye iga rende torarosie omochie oyo. Oye kwakoreta no ng'ai tata naende oroche? Nachicha omanyete nakoboria nonye na egasi eye tata ebinto bire bobe. Eh. Bono buna rende riria na nagotebia ng'a egasi eye ntagete gokobwatesia iga ng'aki tata gaki. Egasi eye bono okorete egasi pi bwana. Eh. Eh. Bwana tata, ah naye tata ogochia okore ebinto biago bwana. Ngento ki eke naende okare konya ko ebi na ebisindere bia omonwe rende lakini ntoremerereti, oborwaire obo bwachete tata bokorwa korona bore bobe alafu. Eh. Inche, inche bono egento nare gogotebia natagete egasi igaa, nakobwatesi rende egasi. Egasi nabo nintagete ekecha, naende ekecha eke ekero ngetagete omwana nare narigire bwana natumire emiaka etato nanya koega mwana miaka etato lakini eyanyarekanete natumekire amatuko amange sana, ontebia ng'a ngocha are, simia ng'akera, rende naende namotebia rende ng'a inchuo, bono noroche na nyomba timbwati omanyete naye obokonyi, simia ng'akera chiarenge saa tatu na eleven. Bono chinsa echi bwana ntagete morete na inche nindore gose ne emanisi ninde ase. Bono ntorochi nasokire. Bono ase Gose tokora eh, naki? eki eki. Tiga ngweche kone. Bwana etogeti gaki gaki eye omwaro okomoaka eriso mpaka obochore eye tata ase nogotama. Ase kogicha okore shughuli yao. Eshughuli yaani ng'ende na omouko, ninche na omonto okorora ng'ende na omouko. Bono kora iga. Eh. Egefunguo nabekire igoro aria. Igoro aria kere. Igoro aria kere. Eh. Nabo okorora aye buna ogokora. Eh. Ira tonsarire ebinto nyomba. Binto tindi gosari bwana, ase nomanyete nomanyete bwana monyenye buna ngochi nakora ebinto bia bwana. Totiringa amarangeti. Marangeti tindi gotiga yaani omonto okoreta ne noyingocha. Naende ebibwati kara gokora abwo. Yaya, omanyete bono ebirengererio biang'ikera buya naigwe buya bwana, narora ng'a bono rende ebinto tobire igo, rende tokore ki? Eeh ekeene gwankonyire ase ambe bwana kwandusirie ase ambe bobe. Haki nimekumiss. Usiseme. Ai, Mota ni serious? Walai. Haki hivi. Wewe wangu. Ah, nafanyaje? Unajua Mateo unapatanga anakuja hapa. Fanyaje? Kaa hapa. Niangalie kama Mateo. Kai, na unaenda for long? Hapana, si tumefika ni hapa tu, lakini unapata Mateo anakiangalia marao yake hapa. Sawa, no problem. Haki baby, kaa hapa. Alafu hata na venye siku hizi naona kuna improvement kwa ground. Eh, Yaani hata kama nyumba umeweza nataka kuch- kuchenga. Si unaona? Kai, hii yako. Hii ni yangu. Na chachi yenye nilikuwa nasema Ah. nimeweka chachi hapa. Na siku hizi wewe ni pastor. Ai, eh, kila kitu ni kujaribu bwana. Guy, Eh. it's good. Eh. Huko ni kwako umesema? Hapa ni kwangu. Aha. Ninaendelea kufanya fanya bidii hivi. Aha. Ndio mambo yakuwe vizuri, lakini tuje tuingie kwa nyumba. Mambo mengi tuongelea kwa nyumba. Alafu babe, Eh, pia kitu nafikiri kwenda Ru. Mama wa. Lu, I mean Lu, Eh, yes. ndio ile huko. Yes. Utaishaenda hivi mimi wacha nifungue huko. Okay, sawa. Eh. Mara mwana rero. Nande itatangire gekoigoraga. Rero nari rero nari ritimbo riegongire, kebungo otatangire agekoigora nonya na ogosoa nkere agegosoa tata. Tata gaki ebibungo ebi bionsi pi bitari gosoa gaki, ngike tata. Rero nari bono, ebinto bikonyuma nabi, omwana one ni econtract eye twasainire ya chisekendi teri gosira, ebibungo ebi bono, nari ebinto biasinyire pi bono nari. Chiasinyire ng'a ng'a ochiche obeka gose na ebitema, amang'ana are maa bono nari ntari kogania. Nonya na emisa eye nache nsomere gesona nsomere gesona tata ogokumia ah! Ebinto mbirang'ira buya rende lakini mpaka rero naende nari rituko riane riarenge rinene ria ekerisimasi gose bono ekeungu eke ng'a etokorene ebe egetanda. Oh, sema sweetheart, ah kuja. Ekebunguo eke kiang'angire ake, Alafu hujafungua? ekebunguo kiang'angire ake timaeti ng'a omonto oche onyegeria bono binsinyete. Mimi ndio kusema aje? Bi aki kifunguo nimeenda kufungua hata nimeshindwa ni imekuwaje. Natemire ekebunguo nkoigorera naki eke ekeburi kiangire torochi bono kiangete. Sasa uliniambia hapa ni kwako. Hapa ni kwangu kwani nitakuchukua mahali pengine? Na how comes basi hiki imekataa kufunguka? Hata sijui, hata Mimi asubuhi nilikwambia ingiasumbua. nilituma manze. Mimi nasikia kuenda. Aya gaki baba tiga aye toteme gose ng'ende ndigie ebundi eche ndagorere igaa. Eh, feel feel at home my, my dear. Manze mimi nilikwambia nadai kuzidi na nilikuwa nishatuma. Ah, mimi sina time ya kuweka. Nimanyete, hapa. nimanyete baba, nimanyete baba. Okay, Naende cheki. naende inyora ng'a baba naye ng'anchete Mimi gaki. nadai kukuja Naye next week. ng'anchete Sasa unasema baba. nini hiyo Enchera swali? ngwanchete, tindochi ng'a eh, nonya nonya nomorango oyo nake nonya orotacha bosa nsoe nyomba, bora to Sikia kwanza nikwambie. Eh. Mimi nadai tu kuzidi kwa mazi nimekwambia tu nilituma. Chinsa ngapi gaki baba yano. Kitemi umeisha bado. Naona hadi ni kama mama ameshanipigia simu. Gaki baba nsanchiri nyinge, ekeene iga chidakika, ng'ominyoka Watu moino iga abwo, elewane, ng'ominyoka ah. moino abwo ndete omonto Mimi nimeboeka na wewe na hadi Ah, sioni kama hapana. next time utanipata. Gaki baba gaki ekeene iga ng'a nchera aye ndigie omonto oyo gaki emisa ko Sasa naigwete gosoma utafute nini emisa. sasa? Si uliniambia hapo ni kwako. Is there Hapa any ni kwangu, problem? kwani nitakupeleka kwa mwenyewe? Mimi si Hata- eti kwako na Hata wewe. gaki amatuko aria amaega baba gaki twagachire twatenena eparari gaki ase nagakora Mimi pi hukuwa ng'a nabo. unionyeshanga hapo, ulinionyeshanga kwenye ni hizi side lakini sikuijua kwenye. For the first time Bono nimekuja. tiga aye ndigie ebundi, nomaete ase nonya nomaete ng'a nonya ne chianga chiane ngobeka, togosoa nyomba nabo okorora ng'a ng'aki. Mimi sina shida. Uliniambia hapo ni kwako na Baba huko ni baba kwako. yani Si any problem. dakika eyemo edageka eyemo Mimi nakupenda hapana. sana Ah, ah. nakupenda Mm, mm. nakupenda pe yaki nakupenda sana Umenibona umenitoa Ya, ya, kwa gaki baba. kiasi nusu nita. ya ya gaki baba yane Ah, mimi baba yane siwezi kene ah, ah, baba yane gaki naye ng'anchete baba baba gaki natukamire mpaka ase baba aye nomonto ng'anchete gaki baba gaki tiga kontiga iga bono nabo ogontiga in suspense iga nchera ki otagete kontiga. Ebibunguo bono etori eye nabio yang'ete gose na ebing'a ebi na ebibunguo gose ng'aina gose na ebi ekabati akare kong'u, ekeene iga omochie oyo, omochie oyo, omochie oyo tata otari koigoka pi, ebibunguo ebi mbirobio ebi tata, ebi tari birobio. Yaani kemochani keigoke bono iga gaki chingaki echi chionsi natumire, ekeene na na nagechigwa bobe sana no tata ekengi, tata tari bobe, kibunguo nkere iga gekoigora aba. Igaa bono, ekebunguo kia omoisia oyo ngomobekera igoro aa, bono ebinto bionsi biasarekire lakini tokoumerana nere goika atanieleza, goika ang'ereze, tata nabo arankorere iga emisa nare gocha gosoma iga engiya, emisa nare gocha gosoma engiya, gochia moino ngochia gose ngochia, ng'ende tata, yaani obeire adui yane serious.